Oke, assalamualaikum teman-teman. Ini saya mau review power supply. Ini power supply ini buat lampu LED ya, lampu LED instalasi interior, instalasi lemari, instalasi panel TV yang membutuhkan lampu LED strip. Ini kemasannya lampu LED strip, isinya panjang 5 meter, panjangnya 5 meter, dan arusnya dari power supply ini power supply ada yang 5 ampere, ini 5 ampere dengan input maksudnya di sini, dan outputnya 2 plus minus ya buat outputnya, dan ini buat inputnya kabelnya 3, ada ground, L dan N. Dan ini power supply slim juga, yang kalau tadi 5 ampere, ini yang 10 ampere. Mereknya sama sih, harganya kurang lebih 70.000. Kalau buat lampu 1 roll ini menggunakan 5 ampere, ini cukup 5 meter berarti. Kalau keperluan lampunya sampai 10 meter, ini agak beda sama yang 5 ampere. Kalau ini kan inputnya ada 3 kabel ground, LN, dan outputnya ada 4, jadi 2 plus dan 2 juga min. Jadi kalau untuk 10 meter lampu itu, kalau langsung 10 meter cuman satu jalur ini agak berat, kadang berkedip. Jadi 5 masing-masing sebelah, jadi 5 meter ambilnya jalurnya sendiri-sendiri, itu agak ringan. Ini yang harganya kurang lebih 75. Dan ini yang gede, slim, mereknya beda sama yang tadi. Ini harganya 100.000 lebih, lumayan mahal ini kalau yang slim. Ini untuk 2 roll aman, 2 roll sampai 3 roll lampu ini. Ini juga ada outputnya 4 titik, 2 min dan 2 plus, sama ini kabel inputnya 3. Kalau pakai power supply sama lampu ini LED, kabelnya nggak boleh kebalik, soalnya kalau kabelnya kebalik nggak bisa nyala ya teman-teman. Oke, ini ada 3 macam power supply untuk instalasi interior. Salah kardus. Jadi ntar menginstal di lemari atau panelnya kan arus listrik sini baru keluar lewat saklar, baru ke lampu, atau yang pakai switch
switch kulkas buat yang pintu nyala sendiri itu jadi power supply-nya nyala terus, cuman switch-nya switch setelah ini. Soalnya kalau switch kulkas itu buat arus besar nggak kuat, bisa kebakar. Jadi ini nyala terus posisinya. Terus stop kontaknya di luar setelah keluaran dari power supply. Cuman kalau lampu panel itu kan pakai saklar biasa, saklar yang kayak di tembok-tembok itu. Jadi powernya on off-nya di sebelumnya masuk ke power supply. Jadi power supply mati, lampu mati. Kalau yang di lemari kan power supply nyala terus, jadi on off-nya di setelah keluar dari power supply, terus langsung ke lampu. Oke, kita coba dulu. Ini kalau memasang ini jangan sampai kebalik plus minnya. Ini yang kabel hitam untuk plus dan kabel putih untuk min. Kita coba dulu biar besok gak kelamaan ya teman-teman. Jadi udah dites dulu. Lampunya yang lainnya tadi udah saya setting di ambalan-ambalan, jadi ntar kalau di proyek dikirim tinggal konekin, jadi nggak kelamaan. Ini yang dari listrik harusnya pakai kabel besar ya, jangan pakai kabel kecil. Kalau ini kan kabel rambut kecil, kalau yang buat ini pakainya kabel besar yang tembaga. Ini ada tembaga. Oke, kita gunakan sedikit aja untuk connect. Bagi dua. Oke, udah terkelupas, baru kita konekin di sini. Ini ada tutup pengamannya, jadi harus kita buka dulu ya pengamannya buat nutupin ini kabelnya. Jangan sampai kebalik, ini ground LN, jadi kita pasang yang LN aja, groundnya nggak usah dikasih. Percobaan. Oke,
pasang, satunya lagi. Ini yang arus dari PLN listrik, dan ini yang keluarannya. Oh salah, ini harusnya plus minnya ini plus semua dua-duanya. Jadi yang dua di sini plus, yang dua di sini min. Jadi ini plus semua. Kita geser. Tadi kurang memperhatikan. Asik ngobrol jadi kurang lihat ini. Soalnya ada yang jeda plus min, ada juga yang plus terus min. Oke, terpasang. Kita coba lagi. Saya nggak ada stop kontak nih, sementara pakai ini sih sebenarnya. Ini ya lampunya. Karena nggak pakai stop kontak jadi agak susah. Nyala ya teman-teman, lampunya menyala. Oke, ini yang satu roll isinya 5 meter. Jangan sampai menyentuh ini ya, bahaya, ini ada strumnya. Tuh ada strumnya. Kita coba yang satu roll. Yang merah plus berarti teman-teman, sama yang hitam min. Kalau yang oke, ini besok mau saya pasang, saya aplikasikan di panel TV. Panel TV-nya itu lumayan besar karena butuh 10 meter yang di atas sama panel, sama di ambalan 3 meter. Jadi butuh yang 5 ampere satu yang buat di ambalan, sama yang 15 ampere ini yang besar buat nyalain lampu. Jadi kita balikin lagi seperti semula. Ini yang 5 ampere.
15 ampere ya. Sama yang 10 ampere. Oke, begitu aja teman-teman. Semoga jadi tahu ya. Maksudnya lampu LED itu perlu power supply. Ya mungkin sebagian udah banyak yang tahu, tapi ada juga yang mungkin belum tahu. Karena lampu LED nggak bisa langsung pakai listrik. Ini lampu LED ini kekuatannya 12 volt. Ini power supply-nya juga 12 volt, 120 watt. Ini sama 60 watt, 12 volt. Ini juga 12 volt, cuman nggak ada tulisannya sih. Oke, gitu aja dari saya. Semoga bermanfaat buat pengetahuan kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.